Watwini jorwi Anganwadi center bisingo twi habwi Urabari Anganwadi center amchaini rwngswrwngnairok tabuk rwngswrwngnani bagwi mungsa kaham sep kwrwi rwngswrwngmung mwthakjak. Patimung Hejamara block bai khopjak Purbo Nogao amchai o tongma Hejamara ICDS samung bwtang bai khopjak Urabari Anganwadi center o. Urabari Anganwadi center belai kheno halok sitra o kwlaijak, watwi wamani bai bisingo twi hapjak. Watwini bagwi Anganwadi center bisingo twi habwi rwngswrwngnairok rwngnogo thangwi eba Anganwadi center o thangwi rwngswrwngwi manliya, mwthagwi ma tongbaikha. Sawi mankha, sal kisa swkang Anganwadi center regani bisingtwi 4,83,000 rang rwjakha swnamnani tei jai jai khlaina bagwi. Samung bo chengwi rwjakha, phiyaba jora kolok lai thangkha, sal kolok lai thangmani yagulobo Anganwadi center jai jai khai swnamjaknani samung paisogwi manliya. Haini bagwi tabuk watwi molo watwi wawi rwngnok bisingo eba Anganwadi center bisingo twi habwi rwngswrwngnairok rwngswrwngwi manya mwthagwi ma tonglaikha. Haini bagwi amchaini lukurok o center dati dodoro swnamwi pari khibdi, obo hai sanmung twi koktwma thumnani kuthumung riwi khuk khengkha. Obo wngkha Tripura hasteni juda khwlaiwi Tiprasa amchaini mangpili rwngswrwngmungo tei rwngphwrwngmungo bwswk jai khlaijakya, obo haino mangpili kubui nujagwi phaikha. Patimung Hejamara block bai khopjak Purbo Nogao Urabari Anganwadi center o nainaidi chini mangpili o. Khe Obinash bai borok khe YouTube channel o kani rwman. Chini kam running si. Ceiling riya kho. Worker no sajak. Emne sal bwswk wngkha obo hai khe kam mwthagwi jak tongmani? O koyek dino 10-12 din hai chwng kam mwthakjak. Kam mwthakjak. Borok sao tonggar di, tei koyek din pore teisa khai di. Omo hakhe official ano suggestion rijak, ang official ni mutabik sara ang kunu samung khaiya. Emne samung rok khe sabo rok khai tong? Samung, engineer ni samung ano daityo rikha Sukurmoni Debbarma no. Emne ayu sabo oboni? Ayu adini no block ni no. Sabo bung tamo? Ang bung le aswk swngjakya. O swkang je Kosik Dotto hini je miya sama boya. Ni sabo? Bung khe ang swngjakya. Thangkhe malai khe kok swngjago aswk se. Tabuk nokni motamot, nokni naimung rok tabuk tamo? Chini naimung chwng mono tei 5 din bisingno chwng ceiling, oyang saja tinta, abo plaster khaiwi o room kaisa, o plaster khaina tongkho, chwng omono riwi chwng poriskar khe rinai. Jodi no mo hai kam pai sini YouTube o karimani chwng moni bo ani jokhon manhani wngkha, ang manhani ni bebosta ang official tei suggestion naharwi ang tamo khai khaimaya abo official bebosta khai rinai, ani bebosta chwng thanai. Chwng to kam paiya khuble, kam pai khe se nwng chwngno rang atmosat khai hini sanai bwle. Rong rikha bwskang rok, o dorja rok, ukulukni tei dorja phorki tongkho. Grill khe te rong rikha. Phorkini saka saja tongo, abo plaster khaijakya kho, rong rijakya kho. Chwng mo pai rinai, chwng ek sapta ni bising chwng jotono o samano chwng ekdom poriskar bhabe chwng pai rinai. Chwngno mo ahai samani, mo belai khe chaya. Running o borok khoj khobor chwngno phano thaisa swngna nangba, official o phano chwng jokhon borok chwngno office o swngkha khe bo office o thangwi jachai khai thun. Je borok oro je Chennai wngkha media rokno tubui je wngkha tisarika. Borok office o thang jachai khai to nwng para o je chiri khogli nwng tam lab manai ba. Nwng office bai jogajog khai de, nwng kam tangwi tabuk paiya kho. Office ni IO ba SDO, RD ni SDO rok se jobab rinai bwle. Ang to borok dagi khe khlai ridi. Hini saka ang khlai rikha aswk si bwle. Chwng to tabuk bo kam paiya kho bwle. Chwng paikhe hini sakai se chwngno rang chao hinwi chwngno sanai bwle. Nwng tabuk je official o thangwi nwng o beparo sura swngwi kya? Block o phano wngthun ba RD SDO naro phano. O je 5 lakh atmosat, o jaga o joto, 4 lakh 83 hajar o government supply, tin supply, cement supply. Chwngle tam khai, khai tong ba, GST khe tanya diba? Tak GST 18 lakh, lakh 18 hajar tano. 4 lakh 83 hajar, 2 hajar kom, 1 lakh wngtwi ri thango. Hingke je kam pai sin sengno sono je emon khe opoprochar khaio. Obo belai khe nindiniyo. Belai chaya. Nini sinimung? Ani mung Sukurmoni Debbarma. Mane bo podo bo to? Ang Shakti Kendra in charge BJP ni. BJP ni na? Je hingkai mondol ni sodosyo. Emne o Anganwadi kendro ni bumung khe? Urabari Anganwadi kendro. Emne samung ni budget bwswk tongmani? Samung ni budget 4 lakh 83. Oro to joto sorkar supply se. Tarpore sal bwswk wngkha, emne koi mas wngkha, emne samung tender Samung mas kaisa no kwrwng kha. Mas kaisa. Office order rikha ang khayo. Office no ang dus sili maya, borok saman mote se chwng ma khayo. Norok o samung no khlai rwkha di, pore chinta khaiyani hinwi. Chwng to tabuk kam paiya kho ble, chwng jonogono ba official ba ani kunu report se rimani kwrwi kho kam paio hinwi. Kam pai hinwi report rikhai se ang abono official ani biruddhe action naharnai ble. Jokhon ang se report riya kho kam paikha hinwi, chini bagwi YouTube karikhe chwngba aini bebsa ma thanai. Aphuru hamya ta hintun. Nwng nukha na ble? Tabuk khai bongno nakar sana bagwi da kwchar na tamo? Borok nakar sana sa baithok. Abo bong bepar, ani bepar, personal, bektigoto bepar ya. Kintu YouTube o je channel o karimani abo khe ang kisa chajak liya. Kam to paiya kho ble. Bo ekjon vice chairman. Regane rang thum laikha, jonogon hisab da khaikha sa. Rang thumwi jonogon se regane kam khai nango, rang thumwi je kam khaima kha, abo jonogon bongno pressure de rwsa. Chini kam paiya khe chwngno pressure ri mano. Wansuk di, sangbadik bondhu rokno chwng ang onurodh khaio. Oboni bepar chwng dui number khaiya, chwng je official je order rwo abono khainai. Chini Pradesh Sabhapati, Mukhyamantri, bongno ang onurodh khaio, rang thumwi je kam khaimano abo prosason nojor nana nangnai, chwngbo o samungno chwngbo poriskar khe rinai. Aswkno namaskar, bondhugon.